Sarodang inchik na pasahero sa bus ang nagsakay digdi sa naga ning bus, pasiring daa siya ning nabwa. Ining inchik na ini mga tugang, ang apelyido niya Kong. Oh, Kong. Tapos ang pangaran niya Cory. Oh, Cory. No. Kumbaga ano siya, half Korean, half Hong Kong. Cory Kong. Ay bako, half Bulacan, half Bicol. Bukol. Nagsakay siya digdi sa terminal kang Basanaga, pasiring siyang nabwa. May biribit-bit siya mga tugang na binakala ning pala. O pala. Ngunyan, sabi niya duman sa konduktor, Sir, may bitbit ako digdi. Ngunyan, nilagang konduktor duman sa istribo. Mga 5 palagad ito so binakalang ni Cory. Ngunyan, habang nagbabiyahe na da subas mga tugang, medyo madali na da si Cory, ang apelyido Kong, madali na siya sa nabwa. No. Nagparakurahaw da itong inchik na ito, sabi na, Pala! Sabi ka sa konduktor, Sir, yaw po duman sa istribo. So paano? At mababa na dyan, yaw na sa nabwa. At mababa na, makakalagpas pa. Ngunyan, nakalagpas na da ito mga tugang dyan sa nabwa subas. Madali na dang umabot sa Ligaspi. Madali na. Oo. Nareparo da kang konduktor na so pasahero niyang half Korean, half Hong Kong, medyo nakalagpas da. Dinulok ito kang konduktor, sabi kang konduktor, sir, lagpas ka na. Sabi mo na, buwa ka. Makakabot na kitang Ligaspi. Sabi da, kaso inchik mga tugang na half Korean, half Hong Kong, No. lagpas ka lobot mo. Diretsyon ko ng Ligaspi, so bago pa ka na para kurahaw, pala. Kaya ako na nakikiulay sa mga nakaantabay sa tuya ng mga konduktor, mga bus driver dyan, ha? Pag may nagkurahaw tabi dyan ng pala, dahil do pag tawan nin, graba. Thank you kay Mikmik Alden ng Calawag, Naga City sa pagpadala ng istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di ang hulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright? Energy FM.